Сахасир информационный берег, несколько тардин корал студии Алексей Семенов и Ливин Магнекл Гастык, Сюрсонта. Владимир Путин на вот бесценный часок кубой, кем хартина астерга дериса астаха голов джекерга терга бенеденьктен тутан салыхтара. На мулугар был бахартан султану лахан бухлан таксубтен чечнен была на сохрей долохтанна. Ахсамьоту пиркуне сахасиргер улекуннен билдерилдине. Ағыстырға дерісі астағы олау джекергеттерге әбі төлібірі ақсынны үрбе бір күнітен шоттарғар ұйтан сағылықтыра. Саңа жыл инен ағы төлібірі бәдінденіктен джекергеттер ағыстырын толы елік оғылырғар 5-ті түйіншені тұтан барықтыра. Бұтығынан пенсионны понда сағасырын асалатын салай ашыта Георгий Степанов етінерді. Маныға үскөтін төріпбіттер бүйніне госусылуғаныңы әбі төлібірдері ұлбыт боллақтарына саңаттан сайапқа сұрый баттар, оларын бандарын шөта ұлары бітірі боллағына сайапқа ұталары үддіне. Маны сәрге өйдек тұстағын бұ көмі қарчы атын сасаңын төлібірдерге сұғыны суық. Онан ағыстырға дересі астақ оғылы джекергеттерге барыларғар көрілі. Ол егер оғы иттен олар апекунларға оны папичтілерге ме бәрілдер. Республикаға жаңынан сұтылу білігін дағаны 200-тен түспәді. Бітек күнне тұрғынан сақасыргер әбі 205 кейі үрейді. Мантан бағайыр өтті боларын күрді кейін қораққа тоғын алықта 14 кейі нерінгірігі сұтылына алданға 12 түген тағысты. Мирнайға 9, Горнайға таттаға ағысты, аммаға әтті кебәйге 5-10 үйе жаңыға бүлігі томпағы онына жұрапчыға төтті кейі коронавирустарды. Өйе бүлігі ленскейге намға ұсалданға үсті, халара ақламаға онына өліқмаға үкілі кейі жаңынан өрейді. Нұрбаға сұмтарға қаңаласқа бірді түген мәлетінна, аспы күнге барытай үстен чек 206 төт кейі лабораторияға чинчейіне асты. Сақасыргер 2 сыл егер 1 миллиард суммалы қопсайы 33 медицине бейгі тұтылынна. Балығаларға 714 иғыл аппарат, ағыз кислородына станция алта компьютеріне томограф тұрды. Маны сәрге бейінтін тақса суғал көмі масыната бәріліне бұ барыта Дорубия Қырсталын әйгетін бастықы сүйеғын топсарар регионалны программа нүңі ұңғылынна. Сантар болаққа бейгі республика бұд ұғы Бірт бастығынан тұста программаны көміскен тұрар, салғы кетен чүрбе 5 сылғы дері тұста тосқол үйтінен 12,9 миллиард сыл көбай көрілі. Оның кәлер 5 сылғы 300 ағуантан тақса медицина абырудованиеті, 200 чордантан тақса масыны кәлері бұланынанар. Хәттуын ағасы бейекка капитанын өрімен, итеріне хәттуын үс медицина жетен тұтуда барыға. Бұйыл әбей түйет центр онкологической помощи ағылында. Білуге, Покровскайға, Ленскайға, онына өліқымеға. Онын барта бұйыл 13 центр амбулаторной помощи болды. 9 ФАП тұтылында, ұжы білағы кейді, өсі 9 ФАП тұтылуыда ұжы бітен лицензироватын барадыр. Олар бұл күннерге алдықтақтыр. Сұнтарғалы Росы кампания Хүрбесіллағы доғавара біттен кемпенде айтайға Григорий Шолбадукап атынан профилактория сабылылан білігін сері ұстара дейін оғыны веретер тәрдігіддер кейін үлетін сағылата. Салғы ұлыста корреспондент кәпсіл. Алроса кампания әбі еге үйерағыры министер сіветін көрітігер берілден сайын ұстата оларыта тұту үлеті ұтылынна. Манна оғыны әргетчі сайыннарар дұрғобиятын бәғіргетер соруқтақ юныя Якутияне республикатағы кейін үлетін сағалаты. Образовательная программа барта в основном тоқтырнан барылар. Естественно, научное направление, оны техническай. Оны сәтіл сайдыты ден бар. Олырден бұна оборудование әлелілерісі. Оборудование бігіне рағынай. Робототехническая, технологическая, лабораторная, биологическая. Оның бартына мейлі лехтәқтір. Сиру ұстары ден үйретер чәбдігірдер кейін селіге сеттен анығы обырудованияннан таңылыннағына оғылыр сайдығылыра көрілері чынға атын болуға. Білігін білігіні сомсор корпуғы 15 күн ихегер өріменнен анығы дизайннақ тұпсыға жеға 73 оғы жарықтанар. Бастығы жүкінтен оғылыр кәпсәннәқті, қолық үйері, шыбайты көрсі біттірі.
бара кюпитер ай бахла, тох бар курс старин робототехника, удивительная Якутия, современные танцы, английский язык. Масы кластерами еще байты келен юренем бардылар. Киин бир сюрюн кайскатта мобильный технопарк бұгытынан үрелияға. Маны тенге келер сылғы оғылор олорор жерлерін туту тасағаланыға, эби еги тутуға үйнер көлуіне фондатын үбілігінен барыта 6 миллион сол кобай көрілі бүт. Ахамай бұман хевілі өтімден. Бу преподавателер уретеллере важатайдар нырк үчүгейдер. Бу мен төрөбүт дойдум кепендейм бу республика ординаторынан республика оголурумана келин уренеллерден астына бу. Ким эйде олгарда сайын сайдын! Бу курдук кепендейи сиригер саңасыл үйнүйте бу кин улахан белах болар. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Намылығы картақсы өтбітегі құлаған бағар қомайы оқиын 5-ке олғын ұлбыта. Оның ұлысқа бағар солудың сәреті күйірен намнағы бағарына час үләеттері жеттін жеға бағарына береверкенден ден анал қамығыя соғытшы онына бұлана соғы береверкеға тағыста. Бұл қомты кейінгер қарбақ тұруқтағы әлбе қоғылуақ онына көммат же кергеттер келелілер. Намселен етігер сәтті қоғылуақ ғылғы инспектор сәретейте суық кәлін же керген бүгінгі олығын білісті. Әлбе қоғылуақ ғыл мағынан оттулар оқықтағы. Аллаға же қайқыда бұхарарынан оқық күлін анаммыт құттылы суық сірге тахаран тоғылыр. Терген егер тұрар ғарашқа итеғас бұхағас бары көхінне. От бар обата ағас тұрарынан ғылға тұғар сәреті берілінне. Оны тәңе темір оқық ирдебіл бұхытынан әппетті спәтін әтен тұран тұғын қандығын сихилі бұхардылар. Оман түкен арычу атындарын бедін. Темберін. Потому что бұл наға етігер бұлақтақ. Потому что бұл бұлырын Бо туга темире каравон окабустар бута, ха? Онна бу мантке кара булла ана бу истинеттен хитере уйхата харбаккаларара уйхенге отуган ок туган дите утиплитиле, омаян катака бута. Утиплитиле хаван биерин. Эрдетенге бери-берке түмүгүнен намселенетин жалтатын үлехиттере элбе хоолуах хевитер социалет түнен кутталлах турука сылдыргылга бахары серетер терили босқа түнгетен таңан турор буттара. Оларын бир ылга бұхылан түретін серетектек терил ысқа пүрдуэр сытар. Биричинете жегер табақтыр жан барыттан тыы суыс тақсары нехин. Қанна табақты кетей? Банны жаларан жаны оғы қостырға түгі қостырға зағы тұруынна дейін бір. Оғы қоғығыр тұруықта қап, оттак бұл ленскен үсілі қайыға батарейкаларын ұлыртыға. Мераға лық бұтсәм, оны приустын қайық бұт бәңкенін тұруығым. Ғылы кереген сәреті үлетігер маннықа тылы қарттығына әлбәқті көстер. Намселенетін жағалтата бойылғы сылға әмие бағары сәретер терілі ұлан саңа жыл иніне адрыстарынан сылжан тұруықта. Түрден екі штуғаны бағалы ұт бұғылға, екітін жәйір бағылға. Екітін жәйір бағылға ме көрі Онна перасти кереден маннык арзетка қайыр. Наклейка онар ме саңа партиопажарын ме тоқ. Қайлы бұта оның бұру болан ме бұпыт тоғын штуканы. Бұлырын батчаларға ұлысқа 33 бахар білетемі тәбіт боллағына бұйыл 4-дін 1 түбәлтіға тейді. Опсайы 7 миллион 400 тұғынша сумала құрымны тақсы бұд. Бахар ақсаны намтығырын сәретер әрейділер бұ күрдік салғаны тұрақтыра. Нүрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Сақа Телевдинеті, Намылуға. Вече кинофестивалын кайлақтыра тұғындарған историческа кино сүрін героя Нюргүн Бәчеген онна кино режиссера Никита Ржаков бүгін культура министерстветтен бәрісті бітелілерін онна республика айар тұтар интеллигенциятын күтті көрістілер. Сантабын тұғындарған кино бұл сотыртағыта вече ден кинофестивалығар бастың әркі оролығар Нюргүн Бәчегені аттабыта онна фестиваль президентін анал берейгін режиссер Никита Ржаков ұлбыта. Тұғындарған кейіне фестивалы арияр жеске тіксивіте онына тұта, қарттығына ол әресіпет бірді дүлақтар бұтын көрәтшілер онына жүлдір сүбе олыс айғастық көрсіпеті ден көрсі үлкемгер. Кәп сәтілер? Бұтты бұл фестивалге бейгі ұстар бөлік бүт ұлы Новгород қоракетейен 14-дүсті өлін ұтылдар. Историческа кейіне фестивалігар күттан кәлі бүт. Онына бұл Бір әрекей, бейділен әрекей үлеті бол баққа, бұқа бары ұстар бөлік үлеті ден. Хыналыққа хөт, онна бұ сақабы сәрен ұлықты оқтыры, ақылы тыннақ, күйіс көмі бол бұд жоннор бұд өреме барылырығар, барға мақтал бұдың тіреді деп бұдады.
Саха Серегарахсын ноту пир күне үлі күннен білдірілінне. Үлі министерсеті етінер бітнен бүдегік үлі күнігер үлі чаға бір чағанан кылған бері. Онтан саңа жылла бірағын ектар кәмдергер нехеленне бәтін сәттен ола бәтір 90-ню маңнагі күттен 10 қонығыстата сыннен ықтыра. Россия үрдінен 90-ню бастықы 200, 300, 400, 500, 600 онна ақсыз күннері саңа жылла каникулынан білдірілібді. Онтан хәттіске орхоспа бірағаныға 9-10 чиғыла субботаға басқыныға сәпті бәлілер. Онан әйелгі бастығы үлі күні бәдінгенік күн 11-ске табатайынна. Үйнер сыл бәлеті оғығы сақа жаны ордық жүгасты кылынар. Оғыз бар болын төрт жарық әстебәкке олық үйгітін ұғаны бұд. Үйе біл үлігігер атыр оғыз ақсанын үп қарчы көрін сұқан атар, қаны тұпсара сыллақ үлі барар. Бұтуынан сейілі кәлір материалға. Бес састағы бұйвал кәндік негілеген самы ұлыған оғыға сыр алты сайлығар Василевтар бағынай қағайыстыбаларын бағылыр көхілір. Қағайыстыбай кітіңінші сыллағы қатарылен күн бүйінгі дере ұнақ сөйіні тұтан кәлі. Бұ харалта ең айылық кәндік дәмуан үскіл үсбересте ұқыдар дәйтті. Бұл бұйыл ұғыныстығы Атыр оғы етер әме тұспор отылақ барауыскылары қыраларыттан чинчілен, сыймайдан ұлан төлі өтәлілер. Бұйвал өсті қыратыттан бөғатаға көріңіне ақы бұйыты туғаға суық көңіл майғылақ ұла аппыта. Бұғыз бұллағына туғыттен. Оғы да әттен бұға өрімедек. Ине намыланы оты бұға тұтар бағы дейкөйе. Құбыта әттер. Атақ бұғаны дейер мандық тұрданы аттыр тұтаққан қымдағыз бағы. Мәне дәтті. Етігер ең оты қысты бада бұ. Оғы да әттен. Улу сүрдінен білеген нехілек айы бірді кілі барта 6-10 үстөбе атыр оғыз бар. Бір оғыз сылға бюхантан сәтті оңға дере ұнағы батар кіқтақ. Манна бейіз күст венай бұға атыны оңыр олар. Атақ болағын ата бейі ұлыспы сылын көрін олар бұд бұл оғыз бұд онына асивинен еткен күрдік бұдна ата бейі аға хемір оғыз бұд тибек күдік. Тибек күдік онына хейлі хемір оғыз әбейлі бұд болу. Оны бұл асивинен еттін үсі күрдік бұдте. Тойтақына бейге өнерінақ бұд үстінде 79 төбі. Олыны білін асымнені төбірігінің, оғыз бұд төбірігінің, оны қалды дөтін қаддақын өттен өттен білін өзі үлі бар тұра. Білінгі бор үміт тұрғар дейті жа бейін бірігіна Келер екітігінші сүйірбе бір сыл, оғыз сыла сахамуға бұлыр-бұлыргаттан оғы маңылан, ытығылан, бәлдетер сиер туам толар аркемне аға. Олу кехесінан келер сыл бәлейте лоқтоқтырғы ордық чугас. Василина Федотова, Дмитрия Брахав, Саха телевиденете, Юэхэ Білі. Әйгі сақасыр информационы бері күн үскі тағардың көрдігі салғы бейгіне кехалта часқа, оны ағысаңар часқа көрірін. Чәген сылдың көрсіққа жері.